A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera untuk korang semua. Welcome back to Awi Kreatos Channel. Channel yang menyajikan cerita-cerita seram bagi memenuhi selera peminat cerita-cerita horror. So, apa khabar korang semua guys? Awi mendoakan semoga kita semua dalam keadaan sehat dan tak kurang satu apapun. Awi juga mengucapkan selamat berpuasa bagi yang menjalankan ibadah puasa. Semoga puasa kita kali ini lebih baik dari puasa sebelum-sebelumnya. Okay guys, kali ini Awi ingin membawakan lagi sebuah cerita di mana cerita ini berdasarkan kisah benar of course, iaitu tentang kematian seorang model yang bernama Delan yang berasal dari Indonesia guys, tapi dia tinggal di Amerika Serikat sana, dan kematian dia menjadi satu misteri yang Awi rasa sampai sekarang belum ada lagi diberitahu punca atau penyebab kematian. Dan sebelum kematian itu guys, ada beberapa kejadian-kejadian aneh atau gangguan-gangguan yang Awi rasa memang menyeramkan guys. Kalau korang nak tengok video-video yang telah dikongsikan oleh Delan ini sebelum kematian dia, di mana video itu menunjukkan memang ada nampak beberapa gangguan yang dia lalui sebelum kematian dia. So, tanpa tunggu lama-lama lagi, jom kita ke ceritanya. Welcome to Awi Kreatos Channel. Santuy. Delan Sada. Delan Sada ini mempunyai nama asalnya adalah Aldila Wulandari Kusuma Santi Pranajaya, di mana Delan ini adalah seorang model yang tinggal di Amerika semenjak umur dia 19 tahun lagi, dan dia telah ditemui meninggal di rumahnya di New York, Amerika. Beliau juga seperti mempunyai bakat turunan yang didapatinya dari atuk dia yang bernama Pranajaya, seorang penyanyi seriosa daripada Indonesia, dan juga merupakan pembina atau pendiri Institut Bina Vokalia di Jalan Radio Dalam 4 nombor 4. Dan Delan ini juga pernah bernyanyi dengan seorang penyanyi yang bernama Ivan Nestoman yang berjudul Soyanera. Kalau korang nak dengar suara Delan ini, mendiang Delan ini, nanti Awi akan letakkan linknya dekat kolom komentar guys. Sebelum kematian Delan ini, Delan sangat rapat dengan pengikutnya dari beberapa media sosial, di mana pengikut-pengikutnya maupun orang-orang yang kenal dengan Delan ini sangat mengagumi Delan ini, di mana Delan ini merupakan seorang survivor daripada kekerasan rumah tangga dan juga pelecehan yang daripada ayahnya sendiri. Delan ini sempat mengidap mental illness dan juga depression. Tapi apa yang mengagumkannya di sini, Delan ini merubah kesedihan atau depression dia tu kepada satu semangat dan kekuatan untuk mencapai cita-citanya. Sampailah dia ke tahap menjadi seorang model yang dicita-citakannya. Jadi guys, Delan ini merupakan satu figure yang sangat dikagumi oleh pengikut-pengikut dan orang-orang sekitar yang mengenalinya. Dari pengalaman Delan ini, dia banyak menginspirasikan wanita-wanita di luar sana untuk keluar daripada pasangan rumah tangga yang toksik. Dengan itu, Delan ni banyaklah membantu wanita-wanita yang mengalami keadaan ataupun kejadian yang sama dengannya. Sebelum kematian Delan ini, Delan sempat berpindah rumah sebanyak 2 kali, di mana kejadian-kejadian pelik yang dia alami bermula sejak rumah pertama yang dia duduki, iaitu satu rumah bertempat di New Orleans, Louisiana, di mana rumah yang disewa ini adalah rumah yang sangat lama tau guys, iaitu dibangun daripada tahun 1912. Dia berpindah ke sana bersama salah satu anjingnya yang bernama Tank, yang merupakan anjing jenis Rottweiler. Rumah ini yang kira-kira lebih 100 tahun lah kan guys, tak pernah diduduki sebelum ini, di mana owner rumah ini memutuskan untuk merenovate balik rumah itu dan disewakan kepada orang. Jadi Delan ini merupakan orang pertama yang duduk di rumah itu setelah sekian lama tak diduduki. Dan disitulah bermulanya kejadian-kejadian yang dilalui Delan itu sendiri, di mana kejadian-kejadian ini telah dipostnya di sosial media dia di Instagram, kalau tak silap Awi ya guys, pada tahun 2019 kemarin.
Dan kejadian ini berlaku pada Disember 2019. Masa tu memang pandemik tengah gencar-gencarnya lah makhluk COVID ni masuk kan guys. Dan Dylan mempunyai penyakit insomnia di mana dia akan beraktivitas hanya di malam hari. Sampailah satu malam itu guys, tepatnya di pukul 3 malam, orang yang penyakit insomnia ni memang tak boleh tidur lah kan guys. Dia pun mengajaklah anjing yang bernama Tank untuk berjalan-jalan ke taman berdekatan dengan rumahnya. Boy, what are you looking at? Okay, you're creeping me out. Tank, what are you looking at? There's nothing there. You're scaring me. Tank. Guys. He's deadpan staring at this corner, but there's nothing there. Tank, I'm going home. Tank. Tank, what the fuck? Tank. Tank. Yo, oh my god. Tank. What are you staring at? Guys, this is fucking weird and scary. You okay? There's nothing there, Tank. Okay, I'm going home. Can we go home? You're freaking me out. Guys, I'm not fucking kidding, okay? I'm not. It's been happening for a while now. Like, he's been growling at this random corner in my house. And now I feel like someone's following me. Someone following me? And this door too has always been opening by itself. I always close this. Like literally it's just open. I want fucking close. Like what the fuck? Talk to me. Like what did you see? Tank is always bubbly and like jumpy. I've never seen him like that though. I'm being dead honest. I'm serious. Like under my mom's name. That was weird. Tank, baby. You okay? He looks like he's scared. What is it? Tapi guys, bila dia tengah jalan-jalan tu, sampai dekat satu spot tu, tiba-tiba anjing yang bernama Tank ni, Tank menunjukkan perilaku atau perangai yang sangat pelik. Dia macam terdiam dan hanya melihat dekat satu spot tu je. Macam yang korang tengok dekat dalam video ni. Dan bila dah macam tu, Dylan ni pun mula merasakan tak selesa lah dekat situ dan mula ketakutan. Sebab Tank terus berubah karakter dia guys. Di mana Tank ni sebelumnya adalah anjing yang aktif, playful dan sangat ceria. Bila dah balik je dari taman tersebut, Tank terus berubah perlakuan dia. Dan korang nak tahu, bila dia dah sampai kat rumah, Tank terus muntah-muntah dan hanya duduk diam sahaja. Tak aktif macam biasanya. Dia hanya duduk dekat satu spot. Dia macam kemurungan. What is it? Don't start scaring me. Stop. Had enough of this. Tank, stop. Dan setelah melihat keadaan Tank macam tu, ada lagi kejadian susulan yang diterima Dylan. Lampu rumah dia tu akan mati secara tiba-tiba guys. Turned off by itself. What the fuck? Okay. What the fuck? Dan dekat rumah dia tu ada satu tangga yang selalu jatuh dengan sendirinya. Dan itu kerap terjadi. Dan juga kadang-kadang Dylan ini merasakan ada angin sejuk berhembus menerpanya.
ada lagi kejadian di mana Dylan cuba merekod ataupun mengambil gambar kejadian tersebut. Tapi di sini bila dia nak cuba mengambil gambar je, kameranya tak berfungsi dengan baik, iaitu tak boleh fokus. Dia macam blur. Dylan cuba setting macam mana pun kameranya tetap tak boleh berjalan dengan baik, guys. Dylan pernah mengongsikan di mana dia pernah melihat beberapa kali bayangan yang lalu lalang dekat rumah dia. Dylan pernah nampak ada satu gambar dekat rumah dia tu, tiba-tiba mata dari gambar tu macam mengeluarkan cahaya. Sampai satu masa tu Dylan pernah mendengar suara-suara di suatu malam itu, guys, di mana malam itu terjadi macam hujan badai lah dekat sana, dekat area rumah Dylan ni. Di kala itu Dylan mendengar banyak suara-suara yang macam pelik tau dekat sana. Bahkan Dylan sempatlah merekodkan satu suara yang dia dengar. I think it's just a glitch. You know how sometimes Instagram, you upload videos and with Instagram, it gets cut. Was that it? Do that and yeah. Wait, what? Yeah, I'll do. That does sound like my voice, but it sounds like a whisper really close to the mic. Wait. Yeah. That's not my voice though, guys. No, oh my god, I have goosebumps, what the fuck? You know what, maybe it's a glitch, maybe it's... Dylan ini telah mengumpulkan beberapa kejadian yang telah direkodnya dan mengongsikan di media-media sosial dia untuk mendapatkan bantuan untuk menyelesaikan keadaan yang dihadapi sekarang ni, guys. Tapi mesti kita fikir, kenapa dia tak pergi ke rumah kawan dia ke? Kenapa, Disebabkan masa tu corona tengah gencar-gencarnya. Jadi dia pun tak beranilah nak pergi rumah kawan dia maupun jiran dekat situ, guys. Jadi dia terpaksa duduk dekat rumah aja. Dan pada tahun 2019 tu, macam kita tahu, kita memang kena lockdown. Begitu juga dengan negara-negara lain. Time tu memang tengah lockdown. So dengan itu adalah beberapa kawan dia yang memberikan idea-idea sehinggalah dia bertemu dengan salah satu kawan dia yang berasal dari Indonesia. Kawan dia ni mempunyai seorang kawan yang tinggal berdekatan dengan tempat tinggal Dylan ini. So yang kawan dia di Indonesia ni kontaklah kawan dia yang dekat yang tinggal berdekatan dengan Dylan ini untuk datang membantu Dylan menghadapi situasi itu. Di mana kawan dia ni pun telah datang dan membuat pembersihan lah dekat rumah tu dengan beberapa ritual. Especially that part there, it's so scary. I can't even open it too, sometimes it gets stuck. Louis. Close that crawl space. I'll go. You're like asking him, you want to go? You go. Oh, no, you don't. I don't want to take the experience away. Watch out, thunder. Smudge. Thank you. Yeah, thunder is. Bagi rakyat lokal di sana, pembersihan rumah itu adalah wajar bagi mereka. Sebab kalau korang nak tahu, kota atau bandar yang tepat Dylan ni tinggal kan zaman dulunya terkenal dengan perbudakan dan juga ilmu-ilmu hitam. So diorang ni memang pada diorang memang dah biasalah kalau tengok orang membersih-bersihkan rumah untuk menghalau atau melindungi dari gangguan, di mana ilmu-ilmu hitam di zaman dulu contohnya macam vudu dan sebagainya itu memang kerap berlaku di sana pada zaman dahulunya. Jadi setelah kawan Dylan ini dah datang, dah membuat pembersihan, dan pada akhirnya setelah dia ni stres dan tertekan sangat dengan keadaan atau gangguan-gangguan yang dilaluinya, Dylan ini telah memutuskan untuk berpindah rumah, di mana dia mengajak lagi 3 lagi daripada kawan dia untuk pindah duduk satu rumah. Tapi guys, bila dia dah pindah rumah tu, korang nak tahu rumah yang diduduki itu adalah merupakan farmhouse. Rumah itu juga adalah rumah yang lebih lama daripada rumah dia yang sekarang dia duduk, iaitu didirikan pada tahun 1830, guys. Memang lama gila lah tu kan, Masya Allah. Dan
macam yang kita dapat jangkakan, kejadian-kejadian pelik tetap mengikuti Dylan. Tapi di rumah baru ni pada mulanya semuanya terlihat macam biasalah, tak ada apa-apa. Kejadian misteri bermula pada suatu hari Dylan terjumpa dengan satu anak patung di tepi jalan, guys. Dan pandainya Dylan ni, dia pergi kutip anak patung tu dan dia membawanya balik dan dia bercadang untuk dipajang pada hari Halloween nanti. Dia memberi nama patung tersebut ialah Annabelle tepi jalan. Dari nama pun kita dah boleh tahu kan, guys. Aduh, Dylan. Lepas tu kan, guys, bila dia bawa aja patung tu ke rumah, tanaman yang ada di rumah dia, bunga-bunga, pokok-pokok yang ada di sekitar rumah dia, dengan tiba-tiba mati layu seolah-olah macam dah lama tak disiram. Walhal itu baru sehari patung tu duduk kat situ, guys. Dan juga gangguan seterusnya adalah lalat-lalat besar. Mungkin boleh dikatakan langau kan, guys, yang besar, yang buntut hijau tu. Entah dari mana datangnya, tiba-tiba memenuhi rumahnya. Di satu-satu spot dia akan berpindah-pindah lah. Dah macam dekat movie kan, guys. Disebabkan kejadian-kejadian itu, daripada kalangan Dylan ni adalah kawan-kawan dia yang bekerja sebagai YouTuber, dan dia orang pun ingin menjadikan cerita Dylan ni sebagai konten dia orang. Tapi Awi tak pastilah dia sempat buat ke tak. Dan salah seorang dari YouTuber tersebut, menurut kata mereka, kononnya yang seorang ni mempunyai pengetahuan sedikit lah pasal benda-benda tu. Dia pun mengesahkan kepada Dylan bahawasanya kejadian-kejadian aneh dan pelik ini berlaku adalah datangnya daripada anak patung tu sendiri. Sehingga Dylan ini dah tak fikir apa, dia pun memutuskan untuk membuang anak patung tu. Tapi korang ingat dia berhenti gangguan tu? Tak, guys. Gangguan itu tak berhenti sampai di situ saja, guys. Dylan pernah melihat ada sesosok bayangan berjalan di dalam rumahnya. Bila pada mulanya Dylan ingat itu adalah salah seorang dari kawannya. Tetapi bila Dylan mengikuti bayangan tersebut, sampailah ke ujung dalam rumah diorang tu, di mana ujung tu dah tak ada pintu tu, guys. Bayangan tu hilang dan tak ada orang dekat sana. Dan setelah kejadian-kejadian itu, tak berapa lamanya Dylan didapati meninggal, guys. Dan berita kemergian Dylan ini sangat membuat orang-orang atau pengikut-pengikutnya yang mengaguminya sangat terpukul, guys. Kematian Dylan ini tetap menjadi misteri sampai sekarang, yang tidak diketahui apa punca kematiannya. So, guys, itulah cerita misteri kita di hari ini. Semoga perkongsian hari ini dapat membawakan iktibar dan pengajaran untuk kita. Kalau macam pendapat Awi sendiri, memang tak ada jalan lain selain kita mendekatkan diri kepada Yang Kuasa. Dengan itu, kita dapat perlindungan dan dijauhkan daripada gangguan-gangguan tersebut. So, apa pendapat korang atas kematian Dylan ini? Adakah ia memang mati disebabkan gangguan-gangguan tersebut, ataupun ada perkara-perkara lain yang mungkin menyangkut kisah silam dia? So, apa pendapat korang, guys? Boleh berkongsi juga dengan Awi di ruang komen. Jadi, guys, sampai di sini dululah, guys, pertemuan kita di hari ini. Kalau korang suka dengan video Awi kali ini, belanja Awi like, subscribe and share sebanyak-banyaknya dengan kawan-kawan terdekat korang. Okay, guys, jumpa lagi di next video Awi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, dan salam sejahtera untuk korang semua. Sekali lagi Awi mengucapkan selamat berpuasa dan sayang korang semua. Stay safe, stay healthy and santuy.